Cha khabo sai, sai phale khotom hoise koa cha toh. Chai ete ase de. Moi laga follower ekta, moi laga video sai thaka ekta. Dimapur de, Afo, moi Nagaland te ahile na, first table te cha banai kena rakhi de. Moi chai bishi khai koi kena jane tai cha phota banai kena rakhi de. Afo na. Hello everyone, welcome back to another video. Isor laga morom, blessing aro apni khan laga morom loi kena aji bi ami khan laga notun jivan, notun din, notun video, notun sal te apni khan sob logote ahi ase. Aji 2025 laga first video ase. Morom para ami khan laga video last tak sai dibi, skip nokoribi. Moi bishi short announcement aro ekdam important laga moi laga Naga youth khan karne update kuribole ase. To time to napai. Moi etia 9:45 hoise, 10 baji te olabole ase. Olop short video banabo aro bike te bohi kena edit kuri kena helmet lagabo, chik chik kuri kena jabo. Time paile to update kuribo jaldi etu la video to. Upai nai, moikhan city te bosti chari kena, baba ama khan chari kena bishi dur te thake, bishi hardworking ase. Moi Naga brother sister khan bahar te thaka khan poisa bi kamai, hoile bi saving bi napare. Kiman kamai etu nishina expenditure bi thake. To moikhan laga health karne bi maintain kuribole bishi important ase, hoile bi time napai. Etu karne moi bi hodai morning cha khai moi laga maintain to, aro watermelon bishi bhal pai moi, etu karne watermelon khai aro anda every morning anda half boil duita khai moi. Etu hi moi la breakfast ase. Etu pra kitiba to 4 baji, 5 baji te lunch pai kena khabo, ek din laga pas. Kitiba to nakha laga din bi hoi jai. Kitiba to dui bar khabole bi chance pai. Eneka laga nijor nijor laga schedule life thake. To aji moi cha bi khotom hoise, moi la breakfast to etu ase. Yeah, etia important topic te ahibo. Moi Naga brother sister khan, ami video te poila poila te update kuri thake. Ami khan Naga manu khan likha puri thaka nathaka matlab nohoi. Moi khan tu hoile job laga scheme te bishi phase aro business te hoile bi, poisa laga side te hoile bi moikhan Nagaland laga situation saile toh bishi scheme te phasi kena thaka laga bishi ase. Etu karne moi kobole mon thaka toh apni khan kuntu state hoile bi, kote hoile bi, job profile ahishe koile toh, nohoile bi business line te hoile bi, job profile hoile bi, kuntu scheme ase, kuntu scheme nai, thuka baji sai kena, khushi bi de koi kena etu bi janai de ase. Kile mane moi laga Naga brother sister khan apni khan ke thuka baji te phasai dibole mon nai. Etu janai de ase. Aro moi etia moi laga hat te job opportunity ase. To moi kuntu company te kam kura ase, etu laga company te job opportunity ase. Already moi laga Naga 10ta manu ahi kena join kurishe moi logote. Aro etu moi kuntu kam kuri ase, etu moi laga job profile to personal apni khan logote moi koi dibo. Etia vacancy thaka to hoile Hyderabad te ase, aro Bangalore te ase, Mumbai te ase. To etia Hyderabad te moi kam kura jaga te 19 branch ase, Mumbai te ekta branch ase, Bangalore te nine branch ase. To apni khan kuntu state thakibole mon, kuntu state jabole mon ase, tate apni khan ke job place dibo pare. Etu karne moi laga phone number etia moi description te mention kuribo, yate bi mention kura ase, apni khan sabo pare, 9121674636. Etu moi laga social media laga contact number ase. Apni khan moi ke text, WhatsApp kuribo pare, phone kuribo pare. Ena ase koile toh moi job laga profile aru moi laga job profile etu sob apni khan ke explain dibo koi kena etu short pra apni khan logote janai ase. Job laga toh ki ase koise koile toh, yeah, moi koi thake, moi laga side pra, moi laga reference pra ahile, kun kun hoile bi hardworking, small earning, future, professional, job profile, etu he ase. Etu karne Nagaland pra hoile, Nagaland pra kunba job karne ahibo koile toh moi tai khan logote kotha kura piche te parents ke kotha kore. Without parents conversation moi job dibole bi mon nai aro anibole bi mon nai Naga youth khan. Kile mane ajikali fraud bishi ahe, etu karne etu tu moi laga decision ase. To kun kun hoile bi Nagaland pra ahibole mon thakile etu video sai kena first apni khan moi logote approach kuribi, kotha kuribi, etu piche te apni khan confirm ase koishe koile to parents logote kotha kura piche te hi apni khan ke accept kuribo koina janai di ase. Aro etia moi logote moi kam kura jaga te moi la hat te job opportunity thaka to hoile compulsory English kobo pare enaka laga ase. Etu karne anyway Naga manu khan to moi khan Nagaland te sob morom pra moi nishina ekta duita bi na purile bi ini English to kobo pare, aro ini class 8, 9, 10 bi purishe koile to fantastic speaking skill to moi khan to bhal hoi jai to nai, etu karne eku problem to nai. Etu apni khan logote ani ase. Morom pra baba ama khan video sai ase koile to apni khan laga bacha kunba likha pura nohua hoishe, stop hoishe, nohoile bi likha pura puri kuri kena job napai kena ase, bahar te jabole opportunity sai ase hoile bi proper way rasta napai kena ase, ena hoishe koile to anytime apni khan moi logote contact kuribo pare. Ami office jaile bi, ghor te thakile bi, anytime apni khan laga phone respond kuribo koina janai di ase. Aro moi laga Naga brother sister khan, apni khan likha puri thaki kena nohoile bi study stop kuri kena simply time waste nokuribi, baba ama laga kama khai kena misha mishi pra time waste nokuribi. Apni khan bi nijor laga earning young age time te nijor laga kama khabole koshish kuribi koi kena apni khan logote bi janai di ase. Aro etu eman ase, aro ekta information, apni khan kun kun moi la video sai ase, apni khan la khandan, apni khan la bacha, family, friends kunba Hyderabad te ase, thaki ase koi kena janile morom pra etu information dibi ki next week, coming Monday moikhan prayer meeting ase. Moikhan Hyderabad te Naga youth khan every month prayer meeting and fellowship loi Monday. Etu this month to January laga to first year, first month, first day moikhan prayer meeting and fellowship on 13 of Monday, coming Monday te host kuribole ase. Etu karne prarthana kuri thakibi. Hyderabad thaka youth khan, ami khan la video sai ase koile to sob manu chuti apply kuri kena Monday te ahi kena attend kuribi koina bi janai di ase. To aji karne to iman video hi ani ase. Next day moi bhal video, bhal testimony ami khan sob karne anibo. Morom pra ami khan laga video sai thakibi, support kuri thakibi, aro share kuri thakibi. Ami khan laga video pra kunba to hoile Isor morom pra modot pa laga bi chutu mutu hoile bi dikhibo pa ase, aro testimony bi ahi ase, etu apni khan logote janai di ase. Thank you everyone. Bye.